Praya gumeber ring angkasa. Caritane mangkin, ri kang Asoka Udyana, watekin warap sarinira Sang Dasananda, alias ira Sang Dewi. Gunung Gempar. Sira Sang Dasananda. Béh, Nyai, pariwara ajak makejang, bajang-bajang. Makaad Nyai uli dini, makaad. Sing nawang situasi. Yéki Sang Dasananda, wiparaya ngrum-ngrum Diah Janaki Putri. Makaad Nyai uli dini, makaad. Singgih pakulun ananda ngira. Oh, kenyang, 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 kenyang. I Cening Diah Tarijata, nu misi déwa dini, sing ké déwa nawang, beli lakar ngaroman Yayati Cening Diah Sita. Makaad déwa dini, makaad. Singgih Jawa titiang ngiring. Nah, iya, iya, makaad. Ayo, tinggal ternyata. Béh, Adi Diah Sita Déwa. Cingak-cingak kakanda. madeg Parameswari, arta parana mébahang dening muli-muli Sang Dasanana. Eh, Ibu Sang Dasanana. Nah, tan ulap yayate kis. Diah sida tekén kasugihan cainé. Kéné ké mula polah tingkah Prabu ring Alengkawri Raja. Héi, diah sida. Yén kéné tingkah cainé, maring tungtung senjata pamuputné. Trimandi! Aduh, sampunang, sampun sédang Ida Diah Sita. Bang Hyang, Bang Hyang titiang ngreremih Ida Diah Sita. Béh. Cening Diah Trajata. Lemasan ya Diah Sita. Apang nyak makurana ngajak aji. Yén suba nyak ya makuran ngajak aji, I Déwa kal biang aji montor-montoran. Lautang, lautang. Lemasan ya Adi Diah Sita. Kéngkén ban carané déwané. Aji maselah. Inggih aji dulus malungguh riin malungguh.